Broadcast live. UBig Zulu njengamanje namhlanje sivakashele la eSlika on live, kuzoba mnandi nje. Sithi asiso rapper kancane, sithi ukudeliver 100 bars ke, sime kancane ngo skr skr. Niyazi ke nani, inkaba idebhi isuke inukela ikhwapha njalo nje, umnandi. Inkaba idebhi isuke inukela ikhwapha. Ayi, keke siqaleka angoba siyela ngesikoleni, lento sayincelebeleni, amakhosi ayibiza esigodlweni, sicele emakhoneni nenkunzi sematholeni, niphupha inkabi ingakafiki, ukuphapha kuphelele embhedeni, sekufika ushuni wenkabi uzozwa kuthiwa zimbi indaba, isikhumba esehlula abashuka, inkabi endiza nenkonjane, asimphushanga uwayile ngathi bejayivile idibale zami zinokudlala ngenduku ngathi omele usinegigaba, isigwebo sentambo inkaba isoze bakhulule, bathelwe intelezi emnyama ezamasoze baphunyuke, oshwele inkaba izonda 100 bars sibathulule, sebedinga uRamaphosa ukuze nesikele esikhuphuke. Wawuthi kuyoba njani kuthiwe yamadoda ayipheli, sakhula kanjani mina ezami inkaba ncengi, awuzwa inkabi rap ushunwe inkabi leza idebhi 16 shooter gcwala isifungo ngathi ama-chain olili Wayne, ngasusa amagqubu nginivusele impi yegodi 100 bars ushunwe inkabi isuka bangizela ngodoti, baba baxolela inkabi iphinde yenza ingozi, Monday looking up to me ngoba sengigcwele kuma-billboard, Java kajama indlalifa siyabonga nge-BET, uMzansi usuke elinye izinga sinama-style ZCC, sikhuphula ivolume ukhwili ngisway like Stogie T, sesinokudlala e-ATM noma amabhenki e-MT, idla nazo zeyihlaba ilwa nazo zeyiqaba, bafuna ithatha umhlala phansi kodwa akekho ongayikhathaza, wadebhi yakushaya watrap iyakuxwaya, you not a pro, you just a kid, awuna reason awukhule njani, iyabhodla yomZulu kube yani inkabi iyajokoza, nizwe niyabhobhodla siyathokoza kufika bomakhona, silokhe siyagogoda siyanqonqoza nibhizi niyagobhoza, ngithola ikheli lakaKhumalo senze sibulala amadoda, siloku ngaliwe khala iqhuda kunankomo yobuthonga, sibuyela zonkomo sikhipha ukhono sibuya futhi uphono, siphuza kuloyo mthomo sigoba inhloko yiyo leyo mhloli, team edliwe ungidlula ipapa, cha wena jomu nesono, bayoso seliqhuma niyobona bevuma maningaduma, siyoqoma segula siyokhuza siyobuka masingandlula, siyokhuqa siyogquma siyobuka segubha masingavuma, isifo se-Ebola nithatha ikhava yeladuma, thiwa kana flow inja le khala nabo pro, inkinga for sure ngeno Zulu kudileka nesinokwazulu abanabhom thulo break isiyam gonna blow hip hop nginekudil kajela kuthiwa seslika, nike nispikiri ngishaya isikhonkwane sokugcina, uZulu oyogcina wena qina siyobamba seshisa, kabi yabandisa bayaphika thula bayafihla, bathi anginanefene eyodwa kodwa bangifakela ukushisa, ngigijima nengoma manje ngigxile emasikweni, anithule nibabhekene emabheleni, asibuye emagebeni siyolala emngceleni, madwaleni anikhuza niyekeni, bathi angiwuqeda ngumatric kodwa bangifuna emaphepheni, qopho ngiyaqophosa gogo ngiyagogota sigogotele, hloko ngiyayihlokoza isiphongo ngiyosibhokoza masibhokozeke, jongo liyotshokoza igazi liyobhobhoza libhobhozeke, sidakwa silokhele qala uphi uspikira kokotele, bafana nangizuma nimazi umphathi we-ANC lana kuyonqamuka amagatsha manisukela i-IFP, khona uyofaka inzila e-DA for my CD ngoba seningihlele esifubeni ungidlula ibhehle ZCC, amangazi nje ngizwe ngento isithi qhi, kwangena inkabi yodumo kwasho isigubhu ngezwa nje, igqokela ukubulala dress to kill, awubheke nje mangena inkabi kuyihlahla bizani family tree, awudedela isigubhu ngishiso hlaza, I'm walking and dabbing, if she dripping leave the ntombi alone, we rolling eklabhini, phosa zonke ikamashi phethe inkabi esababusini, ushaya i-black off eklabhini, siphethe uzeksi sokhipha ebantwini, fana inkaba izonda amakhamera inkabi pose, uyabhayiza mshanami oza kumalume akufake ejozi, uyazigela inkaba ikhomdedela ublad, ubamba ikholi ngidla umswenko wamamita nganisayinwe emabala noise, awuqhuzu ngiyayiqhuzula ngibamba imayikhi ngiyabaqhuzula, dudlu ngiyayidudluza ntombi inkabi yabadudula, sunduza gudluza shaya inamba ngiyabakhumbuza, mangingena ngishiya khalwa ngathi bengizodiliva ukufa, khetha mangedama ngiphile ezweni lengedama, inkunzi enqamula amageja ngamasibhekana siyaqhemana, deda mantedana inkabi ethanda mayidedana, ngikunika imali ezalayo you have to push uzongibhadala. Inkabi yodumo ngithi anginibhabhayise ke ngithi bye kodwa ke ake sihlangane einkundleni zokuxhumana, ku Facebook uBig Zulu, ku Facebook, ku Instagram @bigzulu_SA, ku Twitter @bigzulu_ZN, uzoyithola ke inkabi yodumo lapho, shwayela inkaba izondi. Broadcast live.